Oleme jõudnud haridusplokini, kui nii võib öelda. Ja koolitoetuse muutmine, võiks öelda jätkulugemine, seetõttu meil ilmselt ei ole mõttekas kogu teemat ette kanda. Me oleme seda just hiljuti kuulnud. Küll aga paluks siis informeerida, mis vahepeal muutunud on ja parandusi kommenteerida. Ja pärast, kui on küsimus, siis küsimus vastu. Tere, kena õhtupoolikud, kallid volinikud ja volikogu esimees. Teie ees on siis teist korda koolitoetuse muutmise eelnõu ja siin siis oleme väga palju suhelnud erinevates komisjonides seoses ERL-i ka täiendus- ja parandusettepanekutega ja lõplikuna toome teie ette siis määruse, kus on muudetud teksti selliselt, et Tartu linnas esimese, teise või kolmandasse klassi mineva lapsele antakse toetust, koolitoetust ka sel juhul, kui ta on kusagil teises koolis, aga seda loomulikult sotsiaal- ja tervishoiu osakonna soovitusel. Ja see ERL-i ettepanek siis rakendub tagasi ulatavat alates 1. septembris 2015 ja need lapsed, kes on jäänud eelmisel aastal ilma, 4 last on seda, need võimalik see toetus saada. Ja teine punkt on määruses uuena sisse tulnud, et lapse eest, kui lapse eest on tasumata koolieelse munitsipaalasutuse kohatasu või toidukulu, et sel juhul siis me seda koolitoetust ei maksa. Ja see on eelkõige määruses tulnud meie 30 munitsipaallasteaia juhtide tungival palvel, sest tegelikult hoolimatud lapsevanemad jätavad paha tihti viimase kuu lasteaiatasust maksmata ja täiesti teadlikult siin ei ole tegemist üldse raskustega või raskes olukorras olevate peredega. Ja need, see määrus sellisel kujul on komisjonides heaks kiidu saanud ja palun ka volikogu toetust. Aitäh! Kas on küsimusi ettekandjale? Ei ole. Kaasettekandjana on siin märgitud minu nimi, kuna meil komisjoni esimeest ei ole ja aseesimehega me leppisime kokku, et koosolekut ma tõepoolest siis ka juhatasin. Aga mu jutt on tegelikult väga lühikene. Tõepoolest hariduskomisjon arutas seda teemat põhjalikult ka ettepaneku tegijaga ja jõuti siis selliste otsusteni, mis praegu ette kanti. Ja komisjon toetas määruse vastuvõtmist volikogus ütleme poole vastuhäälega, võiks niimoodi öelda. Üks elektrooniline osavõtja oli pannud siis sellise klausli, et ta toetab eelnõud, kui parandusi tehakse või ei toeta, kui ei tehta. Et seal on siis niimoodi, et komisjonis oli, võib tõlgendamise küsimus nüüd, et osaliselt toetati, osaliselt mitte, aga me võime öelda, et üks vastuhääl oli. Aga niimoodi, et on ettepanek vastuvõtta eelnõu nende parandustega, mida kommenteerite. Aga kas on küsimusi? Ei ole. Siis on, kas oli sõnavõttu soov? Jah, palun, härra Kõrre. Aitäh, lugupeetud ettekandja, lugupeetud volikogu esimees, volinikud ja külalised. Ma teen pigem repliigi siis selle meie teise ettepaneku kaitseks, mida linnavalitsus ei aksepteerinud, nimelt mitte panna seda tingimust siis sisse sellesse eelnõusse. Et sellise formuleeringu kaitseks esitati eelmine volikogu istung selline argument, et see on tavapärane või sagedane, et selline tingimus on vastavates
kordades kirjas. Me vaatasime läbi tüki 20 omavalitsuse vastavad kooli alguse toetuse ja kooli toetuse maksmise korda alates Tallinnast, kõige suuremast omavalitsust Pärnu, eks ole, ja seal tagaotsas olid siis Ahja ja Karksi ja mis need vallad olid, circa 600 000 elanikku nendes elas, eks ole. Ja muidugi võib olla mõni omavalitsus, kus selline tingimus on, nendes meie poolt läbi vaadatud, see oli mõni veider tingimus ka, aga selle laadset ei olnud. Nii et see ei ole tavapärane selliste tingimuste esitamine. Nüüd teine moment, mis haritus- ja sotsiaalkomisjonis välja toodi, et tegelikult selliste võlgnevuste tekkimisel, mida me püüame nagu vältida, ei ole majanduslike argumente. Kulla inimesed, vist ülejärgmine päevakorrapunkt on meil siis selle lasteaia kohatasu alandamine. Miks me teeme siis seda lasteaia kohatasu alandamist, kui ei ole majanduslike probleeme perekondadel? Et kes nii väidavad, et neid probleeme ei ole, ei saaks ju seda eelnõu toetada. Tegelikult on ikkagi ja meie vähemalt küll kavatseme selle ülejärgmise punkti poolt hääletada. Ja kolmas moment toodi selliseid näiteid, et pannakse laps lasteaeda, siis tekitatakse võlgnevus, võetakse välja, pannakse teise lasteaeda, tekitatakse võlgnevus, võetakse laps ära, pannakse kolmandatesse lasteaeda, jälle sama pilt. Tule taevas appi, kui meil on lasteaia kohtade puudus, kuidas on selline skeem nagu võimalik. Siin on mingid nõukogudeaegsed lasteaia tädide mälestused, kui kunagi oli võimalik niimoodi toimetada, eks ole. Tänasel päeval see ei ole realistlik situatsioon ja selle situatsiooni nagu kirjeldamine ei ole argument. Ja lõpuks siis ma tooksin kaks lauset või õet ühe lause ühest ekspertide kohtumisest aasta tagasi 8.–9. oktoobril 2015 Budapestis siis kõrgelt haritud inimesed arutasid sellist teema nagu Conditional Cash Transfers and Fair Impact on Children, ehk siis tingimuslikud toetused ja nende mõju siis lastele. Ehk teiste sõnadega, kas selline skeem on nagu mõistlik ja põhjendatud või mitte. Ja nii palju kui minu aru sain, siis kaks inimest, kes esindasid Eestit, seal olid selle lõppseisukoha poolt nimelt, et positiivsetel ja negatiivsetel stiimulitel on erinev efektiivsus ja eelistada tuleks positiivsed stiimulit ja võimalusel negatiivsed vältid. Et me oleme sellel seisukohal, et võimalusel negatiivsed stiimulid vältida. Aitäh! Aitäh! Sõnavõtusoove rohkem laekunud ei ole. Nüüd on küll võimalus repliike öelda, kellel on soovi. Aivar soovib repliiki. Vähese, täna on vähese jutuga. Nüüd on võimalus lõpsõnaks. Ei soovi. Numbreid oli küll igast ilmakaarest, aga ei taha. Okei, nüüd mina ka ei taha. Kas keegi soovib lõpsõna öelda? Ei soovi. Oleme jõudnud hääletamiseni. Kõik on niimoodi kirjauskäed inimesed, olete lugenud ja on ka kommenteeritud, et osaliselt IRL-i poolt tehtud ettepanekud võeti vastu, arutati läbi kõiki, aga osaliselt võeti vastu. Kas on soovi, et neid ettepanekuid eraldi hääletada? Eraldi. Siis on mõistlik ilmselt esimest ettepanekut siiski, ära kõre, kas meil esimest ettepanekut, mis rahuldati, on vaja eraldi hääletada? Teist, mida ei rahuldatud hääletama? Seda tahaks hääletada, selge.
siis me sellest alustamegi. Ehk siis jutt oli sellest, et ettepanek oli jätta määrusest välja paragraafi 6 lõige 2 punkt 5. Komisjon ja linnavalitsus ei olnud seda meelt, et need võiks või peaks välja jätma. Kes on seda meelt, et see ettepanek ehk jätta siis määrusest välja see punkt, paluks hääletada nüüd. Nii, 4 on selle ettepaneku poolt. Kes on selle ettepaneku realiseerimise vastu? Paluks hääletada nüüd. Seega see ettepanek toetust ei leidnud. Panen hääletusele nüüd eelnõu koos siis parandusega, mis leidis toetust nii komissionis kui linnavalitsuses. Kes on seda meelt, et otsus niimisugusel kujul vastu võtta, palun käega märku anda nüüd. Poolt 22. Kas on vastuhääli? Ei ole. Seega on eelnõu vastu võetud.